Lipea ande Stefan Lipea, tikunena tu ande okwa Chinsapo, osati awo amene amangononga mafoni aini yakewo. Ande Stefan Lipea amakonza vuto linalilonse la foni monga charging system, network system. Ngati munthu akukumvani iye simukumumva, earpiece, kapena ngati munthu mukumumva iye sakukumvani, mouthpiece, kusintha ma charging base ndi zina zambiri. Amachajesa mafoni, kugulitsa ma DVD lens cleaner, zija zimapangisa kuti DVD iyambenso kuloda ngati simaloda chifukwa cha fumbi. Amagulitsanso mafoni, mafesi komanso mabattery. Akakhala maunits, TNM, Airtel, mukapeza pomwepo. Tikanene za mapu, tangofikani mulilongwemo pa depot ya Chinsapo 2, ali pafupi ndi Nsamalabala. Olo mukangofika pa Nsamalabalapo, mungofunsa kuti pa ande, kuti mwampeza Ande Phone Repair. Akakhala manambala ndi 0999 27 3250, 0888 27 3250. Inetu pamenepo ndalalikira uthenga wabwino wa chipulumutso cha foni yanu. Mukapita kwinako foni yanu yatha. Ande Phone Repair, timbambande. Kusalimako, tamvetserani, akila kufuna kuuzeni malo oti mukaonele video show. Kuli Ankolai Video Show kunsanguko. Ankolai Video Show ndiyotakasuka, zipangizo zawonso zooneka bwino. Tafotokozakala kuti ndi kunsangu kumeneku kusalima. Mwina mungasokonezeke poti kunsangu ndi mzinda waukulu ndithu, koma Ankolai ili kuseri kwa shopu ya Rasta, ndipo Ankolai ali ndi anyamata awo amene amaonetsera video show amene atakakulandireni mwa msangala monga Sunganani komanso Fishani. Ankolai alinso ndi video show ina kumachika kusalima komweko. Mukafuna nambala yawo ndi 093 119273. Anthu akwandoko kwa Danieli kumapoloti komanso kutawale, tatiyeni kwa Ankolai Video Show. Ma video show ena oti mukatenga chimfine cha mbuzi manyaka enieni. Tiyeni, tiyeni, tiyeni kwa Ankolai Video Show kunsangu. Ukaja kumamawa, nimaona ni maloro. Abuye tandizeni, ine, ndikatitimuka mawa, nimaona ndikulora. Be careful. Beware of she devil. She devil. She devil. She wants to destroy your life. She wants to take. Ndapanga chani kodi? Mwandibweretsa kuno kuti nsatani? Mlandu wanga uli patipo. Sa kuno sikoshauta Nanga yani. ino mukundidziwa? Sa, dekhani kaye sala. Usandiuza bwanji pachambi pomwe? Mukuziwa, akazano apereka ripoti kuti mwasowa. Akazanga, chimenechi ndi chifukwa chake. Iyi si nambala yawo ya akazano. Anabwera mama kusapereka ripoti kuti mwasowa. Abwera papano sachedwa. Wina andilipira mlandu umenewu, ndikhulupirireni, wina andilipira mlandu umenewu. She wants to destroy your life. She wants to take your luck. Beware of she devil. Beware of she devil. She devil. Ali kutiko amunako? Funso lopusa la mtundu wanji limene lolo ndikuoneka ngati okusungira amunako ineyo mwina mwake. Tadikira, tadikira, tadikira. Kodi si manager waku banki ina yake? Banki ina yake, banki ndatha kuziwa zimene ufuna kutanthauza, koma nomwe njira ina ndikuuze, sindimalankhula ndi alendo ayi. Wo, iwe ndikhala mulendo pa galimoto ya amuna anga ineyo? Ukapanda kudekha ndithana nawe pompanopa. Chako chotsa zibwano zako zapapapa ofesa chamuoneni wamisala kundifuna napo. Mungu mwang'ana, wamisala ndani? Wamisala ndani? Ndiwodwala, ndiwodwala, ndiwambo. Lilian! David, ndezinyalizi kodi malodzawa kuzatana papa? Lilian, wamulankhula zotani kodi uyu munthu? David, unali kutiko? Komanso akutani moyo galimoto mwakomo? Lilian, pita kunyumba, ndifotokozabe, pita kunyumba. David, uli bwinobwino koma? Ya, ndili bwino, sungatha kundiona kuti ndili bwinobwino. Ndandione, ndili ndi bizinesi soti ndipange ine. Kodi bizinesi yanyi imene ufuna upange ndi chinthu ichi ndipo ufunire kusowazimitsa? Zisakukhuze zimene zozo, ndati uzipita kunyumba, pita kunyumba. David, chakuchitikira ndi chani kodiwe David? Palibe. Oh ayi, kunali macheza osati masewera. Oh, Mulungu wanga, David, kodi iwe watani mwamuna wanga? Dikira kaye, ndithana nazo, ndithana nazo, usadandaule, ndithana nazo zimenezi. Kalwe galimoto, ndithana nazo. Lilian, tamotiyapo ukutani tamotiyapo. Singala galimoto ine, ndipo galimoto imene foyo ndine tikupita limodzi. Kana sadapita ku skulu ifeyo maganizira za iweyo. Tamangotiyapo, tafuni, tamotiyapo, tikakapita. Talon, talon galimoto, tipita kunyumba apa. David, iwe pita Of she devil. Beware of she devil. She devil. Ona pepa chifoti ndakunamiza. Ndakumvetsetsa basi. Wandimvetsetsa? Ndimaganiza kuti ndatero munde kuti undigwira pakhosi mwina mwake. Palibe cho ndingakugwirire pakhosi, ndangona kuti unanamabodza ife kuti umandikonda. Ndimakukondadi kwambiri, ndimakukondetsetsa kwambiri. Ndipo mwachangu changu ndipanga madongosolo onse, ndipanga chinkhoso, ndikukwatira wiki yomwe ino. Oh, ndimakukonda David. Apa ndatha kuona kuti ungatha kupanga chinthu china chilichonse kufuna kundiwina. Ubwino wake wazionera wekha pamenepo. Ndimakukonda, ndilolera china chonse chichitike. Your life. She wants to take your luck. Sayiziwikire mchimwene wanga wadyetsedwa mankhwala, koma angapange chinthu? Mulungu wanga, ilo lisinayi kukuona inenso ndazizwa kwambiri, sindikukhulupirira kuti zikuchitikira kwa mchimwene wanga weniweni. Ho, Mulungu wanga, Tina, ndipange bwanji tsopano? Sitingamusiyetu amene uja. Pali Mulungu wanga, tikuyenera kupanga chinthu china chake, tikuyenera kupanga chinthu china chake ndipo mwachangu. Zona eya. Beware of she devil. Beware of she devil. Ana wanga kuuza kwa kwanu. Kwa chamani ni tuzo waramu. Udi mungu. E baba lugo bale nkesi bilebele. Yaji ebe ọ na-ebi. Ma ọ bụrụ ezi ebe ọ bụ ya jiri bi nkụkwa ya kwagbuo ya kwagbuo. Ka ọ leke. Ụmụ nwaanyị n'aka ya nwụọ. Ọ gaghị ha makpụrụ ndị ọgọ. Udi mungu. Eke, afọ, orie, nkwọ. Ananga munthu sasatira chithunzithunzi, chithunzithunzi chimene chimasatira munthu. Chilichonse chimene mukuchifuna chikutsatirani. Amuna anu akupezani okha. Ndi ya nzeru kwa inu kuti mubwere panopa, ndipo ndi milingo yokhayo ya nzeru imene imathandiza anthu ngati inu. Tipange kaye masilamusi. Afọ, orie. Onye chọrọ ihu agbara, agbara na-eji imi ya. Ee, onye sa anya ya anya ya. Nke gbasara m ndị nna nna mmemme ọhụrụ si mme ndị mmụọ agbara ọkụkọ agaghị ga. Bring your hand. Yeah. Okay. Landirani. Milandu kankanoka kumwamba. Mwana wanga. Tenga hizi. Samale zedi goma. Mwafika unyumba muwezeka tena muzakuja. Amuna ana abwelera pompano badu kutsimikizirana. Ziko mwasinganga. Ziko. Ziko nule mwano ndithu. Yesu akufunafuna kwala kwa ambuye azakulandira. Ine ndine singanga yabe. Ndikapyela machimo anga zanu zisandikudze ine. Zikomo. Mwana wanga iwe. Zikomo kwambiri mpongozi wanga. Zikomo. Sipa maoneka dibwino pamalopa. Umve wathu. Zikomo kwambiri. Ambuye akudalitse. Amayi musamapute nkulankhula zimene zizo ndikakonza ineyo. Muchirapo mpano. Musandiyamikire fwenda zakonza kumalo kuchipatala ngati kuno. Mulungu akudalitse mwana wanga. Amen. Hende ali kuti. Oh, anaimba. Amanena asa kuti akubwera konkuno koma. Abwera kompano koma. Abangozi siu yabwera apa. Mwamona? Mama muli bwanji? Ndili bwino. Ndili bwino ndithu. Ndakunyadana amayi. Ndakusowa. Ndakunyadana. Ndikhulupirira muli bwino. Tiyamika Mulungu kwambiri. Komano amwe mankhwala ena alonse madzulo ano? Amwe ndithu. Good. Hane. Tabakhala nawo ndikufuna ndikaguleko zinthu zina zake koko. Palibe chovuta. Okay, yabwino. Apongozi ndikubwera kaye pang'ono. Ndakunyadira mwana wanga zikomo. Ufulumire darling. Okay. Mwana wanga. Uwanditengera mpongozi wabwino zedi. Ndi wansangala komanso ndi osamala zedi. Ndi mtsikana wabwino. Paja ndino amayi tizoyamikira. Siyamikira manya akarini. Amama, ndimafuna ndikubenthuleni kwa kachinsinsi kena kake. Pepana amayi. Ndi chani mwana wanga? Ukwati wathu taukonza kuti ukhale mu July. Oh yeah. Pophatikiza pamene popo. Tifuna tiyambe kushopashopa tsopano. Koma tisanapange zonsezi tifuna tikuguleni galimoto. Obereka dzilero na inu. Kuchita utalika inu. Inenso amayi. Ndifeke ndikuyesesa kuti kunoko mutuluke msanga amayi tikapange madongosolo. Achimwene takulandirani. Wabweranso nthawi yanjiwe. Ndabwera dzulo kuchekera mmene akazana amakufunafuna ni muja. Akazanga? Uwaona zimene wapanga? Hane chonde. Wapanga chani kodi? Walakwitsa chani makamaka? Chakudya chili kuti? Hane chonde. Usandikwiyire ayi chonde. Panalibe njira ina imene ndikadatha kupanga. Achimwene. Sindikuona chimene walakwitsatu ineyo. Anapita kuti konse kumene amapitako. Amapitako akafunafuna ninuyo. Musandikwiyire ine amunanga. Takulandani soni. Okay. Tikambira nabe, okay? Munguonetsetsa kuti zimenezi zisapitirira. Ndimujekayiro achimwene. Ah, basi ndakhuta apapo. Oh, okay, yabwino. Katengeni ndija apapa. Okay, yabwino. Dikira ndikakonza ndine. Oh, mula, ndikuya zaendana. Bwanji sonanga. Ai ndithu. Bwanji sonanga. Ali kuti. Kwa masiku aradu tsopano, wakhala ali kunja. Ndi mama awo khawo. Naona atadeluka ndikala nachilekaniro. Oh, Mulungu wanga. Sizinene kuchitika choncho. Komano unapita ukamuyendera kumene kucha koma ndinapitako ine udziwa anandithamangitsa ine ngati galu kukhanga tuli china chake chandifuta ineyo. Komano anache chakudya chija zimene sindikumvetsetsa ayi. Atangodya chakudya chija sanabwereso pakhomo kufikira lero liyandipasa makalata amenewa. Izi nzodabwitsa. Chakudya chimenechi chinenera kubweretsa pakhomo. Tina, ndikupita basi. Ndikupita. Sindingayime pano kwa munthu amene oti sakundifuna. Wandilembera kalata yoti banja lithe. Akakhala ana akewa akuti apeza munthu oti aziwasamalira kuti. Ndikupita ine. Oh, imakai. Diamond kai mula. Diamond kai bang bang ngone. She devil. She devil. She wants to destroy your life. She wants to take your luck. Beware of she devil. Beware of she devil. She devil. She devil. She wants to destroy your life. She wants to take your luck. Beware of she devil. Beware of she devil. She devil. She devil. She wants to destroy your life. She wants to take your luck. Beware of she devil. Beware of she devil. Darling, sweetheart, tadzuka we sweetheart. Sweetheart. Bwanji sukugona. Tangodzuka. Ndimalota apapa. Koma timadya lanchi malo ena ake. Oh, tatsuka mutu wanga. Oh maina, tsuka mutu wanga. Kumalotoko timadya ndipo mwadzidzidzi miyendo yako iweyo inasanduka mbali imodzi munthu, mbali imodzi nsomba, ndipo iweyo unali ngati nsomba yeniyeni, ndipo umaoneka kuoneka ngati chinsomba chachikulu, ngati chishaki chinsomba chachikulu. Chinsekesa nchani? Oh, darling, tadzingogonana, ndikudziwa kuti ndi mwalongo mwina amenewo. Huh? Come on. Usiku wabwino. Oh, okay. Loan. Ine Peterson Richard, loya wa mkazi wanu. Ndabwera monga mwapangano kuti mutuluke mu ofesi ino, paja ofesi ino ikimira mkazi wanu. Ndingaone pepala la umboni wake? Kwa basi ndilimeneli. Aisa, sizoona zimenezi. Ndinakamba ndi mkulu wina akokwalise komweko, nanena kuti china chilichonse ndibwezeresa malo mwake. Vuto ndirakuti ofesi ino ndiyochokera mu chuma cha makolo a mkazi wanu. Mwaona zimene zikuonesa kuti mulibe cholowa ngakhale ndalama yanu muno. Ndipereka ndalamayo ofisa, ndipereka, ndikulonjeza kuti ndi ndazi nzanga apereka za kampani ino. Muli ndi azinzano amene mungalumikizane nawo. Azinzano pakadali pano ndi apolisi ali panjapo. Mr. Richard, simungapange zimenezi kwanu, musandipange zimenezi pakanthawi panopa. Ndine mnyamata wamkulu, ndithamanga, ndikudziwa chimene ndingapange. Zakazi wanga ndithana nazo, mukudziwa chonde ndipaseni chansi chimodzi, ndipita kutiko ineyo. Ndatha kuona David, ine paja ndilibe nawo vuto loti ndingapange nawe pakadali pano. Ndikukhulupirira kuti uli ndi njira imodzi yokha. Ndiuzeni. Kudzipha. Njira yokhayo ndi imene ingachotse manyazi anu amene mungakhale nawo pa dziko lapansi pano. Officer, so bwerani kuno. Kodi inu ndi nzanga ngati ineyo? Ndingathe kukambirana nanu, ndi nzanga inu. Musandipange chonde. Ndiyankhula naye yabwino mkazi wanga, aliyense ndikamba naye. Ingozikweza. Chonde ndilumikizana nawo, ndipereka, okay? Musapange chonde weni, chonde musapange chonde zimenezi kwa ine. Chonde ndipereka chilichonse. Ndiye unazoona kuti ukaphunzira bwino ku sukulu lero? Ndikukhulupirira kuti uzandiimbira nyimbo ya ku sukulu wanu ukabwere. Mwana wabwino. Oh, muli apakodo okondedwa. Hello Junior. Hey! Hello? kuagwira sanalimba mama. He, mwana wanga amene. Waona chikondi chonkhwanga chokoma pokwera tsana. Koma ndisamalira kuposa manesi kulipatala kuja. Chifukwa chololera ndachilalola amanditulutsa. Sunabwere kudzandiperekeza. Ayi si choncho amama, sine ndinali kunoko tsono. Muona chifukwa chimene ndakhalira kunoko amama. Oh, tadikira ndikaye. Usakhale wamaliza rumbale zonse kumene kunkukweja. Tamwana anyway. Kitchen yakeli. Muli ndi kitchen kodi kuno? Mwana wanga usantengera ameneyo. Apano amba kuzindikira kuti iwe ndi mwini wako wa nyumba ino. Oh, amayi ndapempha belo pamenepo. Tiyeni kaye kunyumba kumukapume tiyeni. Tsano katundu wangayo momwe tsano. Ah, osadandaula osadandaula. Ama alonda. Mutulutse katundu onse amene ali kubweretiwo mwamva eti. Ndakulanda amayi. Azikomo. Ndakuwuzani sikulaliso mkitchen nkomwe awayi. Tiyeni kuno. Mwamona ndapeza nkhani. Tinyozeka basi. Aha. Straight paphwanya basi. Ya. Amene ndi fiance wa ine. Kuna ndikozera zonsezi ineyo. Amayi tangokhalani kaye pansi. Abongozi. Muzidya zinthu ngati izizi zokoma ngati zoterezi kwa tsiku ndi tsiku kwa masiku onse amene mutizikhala kuno kwa mama. Mwadya nyemba nthawi yayitali kwambiri kuchipatala kuja. Tangoganizani tinenepo kwa mtundu wanji kwa masiku ochepa. Oh yes, mama, nakuwuzani kuti ine simasankha manyaka iyayi. Mungathe kuona sindinanyike ulo mpang'ono pomwe. Mmandidziwa? Mukundidziwa ine? Oh, Mulungu azilemekezeka. Ndi chifukwa chake ndinkakana zakudya zonse zimene unkabweretsa iweyo. Koma chobweretsa mpongozi wangayo. Chabwino, pene tikusangalala amayi takulandirani kunyumba kuno. Amayi mudye ichichi. Musandipatse chachikulu zedi. Amayi ndakonzera inuyotu. Idyani, idyani amayi ndithuka. Ah, mukonda juice uliyo ya mama. Ah, emwala apayo. Munangozera masobo akuchipatala achatu basi. Ah, amachita kukola aliyense mambwesa sopo basi. Ena mama mumwe zonsezi. Zikomo. Zikomo abongozi. Oh, ndiyamike kaye. Tikwamika Ambuye chifukwa cha chakudya chimene mwatikonzera miyoyo yathu mwa zisomo zanu. Mu dzina la Yesu tapemphera. Amen. Amen. Nazo ni hane. Zili bwino. Bwala pamenepo. Bwino, kainuyo. Thanzi lino zikomo, khala pansi. Zikomo kwambiri. Sindimadziwa kuti ngelo ngati iwe ungabwere ku ofesi yanga yonyozeka ino. Kudziwa chamtengo wapatali. Zikomo kwambiri, takulandira. Ndinayesesa kugwira mawu anu ndithu. Ndichifukwa ndinabwera kunoko kuti tizakambirana zambiri mmene munanenera muja, komano ndingathe kuonani kuti muli busy. Ayi, sindingakhale busy ndiwe ayi. Okay, chabwino, tingopita mwina ku lunch kapena. Pali zoti ungandiuze mwina mwake kapena? Ndikufuna ndikuwuze zimene mtima wanga ukumva panopa. Zonsezo nchabe kudziwa, komano ndi chinthu cha mtengo wapatali kukhala ndi lunch ndi iweyo. Kangelo ngati iweyo. Lero ivi sindikuona ndi chimwemwe bwanji. Okay, chabwino sole. Ndikudziwa kuti si tsiku linanse limene munthu amadzuka bwino ndithu. Chabwino, za lunchizo zinali bwino ndithu, koma ndi nthawi yanga isigwirayo. Hello. Chabwino, tingoti tipange chonchi. Tizipatula nthawi yayitali. Tikangotuluka kumeneko basi simbweranso ayi. Okay? Chabwino. Come on, iwe kuti timwina tipite malo ena ake ngati ku hotelo basi. Okay, komano ndinali ndi wa taxi ali panja apono. Taxi? Eyaka. Za taxizi sizumagwirizana ndi maonekedwe ako pang'ono pomwe. Mulungu wanga, kumakwera taxi zona, ndikuwuze chiyani kodi? Ukangotero wapita lero kwanu. Ndiyesesa kuti pamene uzabwera kwa ine tsiku lina lake, udzabwere payako. Chabwino, tiyeni ma program. Nthawi yake. She devil. Tewa, tiye ndimuze kaye secretary. Ndimuze secretary kayako. She wants to destroy. Secretary, uonetsetsa kuti ku ofesi kuwatseka ukamaweruka. Sule. Sule. Wants to destroy your life. Iwe Sule. Tabwera. Sule. Ukunena zoona kuti amuna anga sanabwere lero tsiku lonse lino, ngakhale masana sanabwereko kunoko? Ayi madam, sinaoneko ine madamu yayi, tsiku lonse lino ladusa sinaoneko yayi. Asekirana ananena kuti anachoka kuja kumasana choncho, koma lero sanabwerere. Taonani nthawiyo. Ukunena zoona, panalibe ngakhale uthenga kwa wina aliyense tsiku lonse. Madamu, nena zoona, sinande message neya. Mwina apita chakutala ameneyo. Kutalikayo kutiko? Zinthu zake abale, 12 za usiku ino ndithu. Mafoni onse azimisazimitsa. She devil. She wants to destroy your life. She wants to take your luck. Beware of she devil. Beware of she devil. She devil. She wants to destroy your life. She wants to take your luck. Beware of she devil. Beware of she devil. She devil. She devil. Voila. She wants to destroy your life. She wants to take your love. Chieno. Kulipo kuno? Yeah. Teyake basi. Yeah. Tiunjoye uchi basi. Tuchilokhala ngati zinthu zindikulora ndithu. Sona zabwino sizimatha ndi pa dziko lapansi. Chifukwa iweyo kaya udali kuti kaya. She devil. She wants to destroy your life. Afoni iti imene. She wants to take your love. Ndi ndani kuti? Ukutanthauza chani? Ukati ndine ndani? Pafoni paona nambala ya ndani pamenepo. Yezo ndichaulira pafoni zimenezo. Kodi amenewo ndi masewera kapena ndi chani? Mudzina la Ambuye Gabriel, kodi uli kuchiko usiku unowo? Ndipo usandiimbire ine mkazi wako kuti ubwera mochedwa. Ona zimayi, sindili mudi yoti ndizilankhula pafoni ndi munthu wina aliyense panopa. Tibwera kunyumbako pompano. Ubwera kunyumba pompano. Sungapite sukanyamula Junior ku sukulu mmene unalonjezera muja. Tinapita kumeneko kwa 5 koloko madzulo ndipo ndinapeza akulira. Mudzina la Ambuye Gabriel, chikuchitika ndi chani? Uli kutiko? Ona zimayi, ona ndinene ndibwera pompanopa. Komanso zimene ulankhulazo ndi nzichani? Unditelera kapena mwina kumaninyoza ineyo, kumandilalira ine. Ine ndine mwini nyumbayo wamvere. Ndi ufulu wobwera nyumba yako nthawi imene ndifuna. Ndikunyumba kwanga. Iweyo usamalire nyumbayo ndifayo ndikuti ndiwe mkazi wanga. Hello? Hello? Sindikukhulupirira zimenezi. Kuidula foni kwa ineyo. She wants to destroy your life. Waizimisa? Beware of Gabriel. Beware of she devil. Chimaudika ndi chani? Ufuna ndirakulankhula kuti chani? Tabatiya uko. Beba darling. Osadandaula. Dikira ndikuvule kayi ndine, ndikuvula ndine. She wants to take Ndentsikana wanga ameneyo. Kaduwa kenikeni. She devil. She devil. She wants to destroy your life. She wants to take your luck. Beware of she devil. Beware of she devil. She devil. She devil. She wants to destroy your life. She wants to take your luck. Ndi munomo ndithu, ndi munomo. Ndikuti ndi malo abwino muli zinthu osankha ndithu, usankhe. Muli sapato za fashion ndi zinthu zambiri za fashion. Ndi zinthu zabwino bwanji? Oh, tatiyo, zungulira ndithu uonesetse. Ya, china chilichonse chimene utachikonda ungoyike mu bagiyo. Ndikalipira popo. China chilichonse. Ya, china chilichonse chimene utafune, china chilichonse ndilipira. Ayi yofira bwanji imene ndikalala yanga yabwino. Ya, ndiyabwino kwambiri. Tatenga iyo bwanji. Oh, see that. Taona iyi bwanji, taona ndi chabwino bwanji. Oya, amaziziwa ndinu. Inu tangosankhani basi. Ine ndikaonesa ukoko. China chilichonse. Usankhe china chilichonse biro ndipereka ndine. Nanga nchatenga chawo yonseyi. Iweyo darling, ndingatogula kampani yonse. Chaona ni ya customer. Ili poa. Tikalala yabwino kwambiri ife. Yoyenera ndi ngero ngati iweyo. Wa darling. Oh, chimene chili bwino bwanji. Taona chochambula chocho. Taona. Chine ndi iweyo tapa. Apa ndi Romeo ndi Juliet ali mchikondi. Ya. Ali zina china cha basa rone. Ya panga masamuwo mutuze tizikukwana bwanji ndalama sinkhani. Mukalipirira cha ukoko ndiye. Yake ndiyo mweyi basi chonjezera zina sizikugwizana ndi munthu ameneyo. Olandira ndalama ya ndani? Gabriel ndiye munthu wake ndi amene ndiye hule amene wakupangitsa kuti iwe ukhale kunja kutha mpaka na wiki tsopano. Tandilankhulenso ndikachikena madamu. Ndikakumva kulankhulaso kachikena, ndikangokumvanso kulankhula kachikena ndikulumbira kuti ine upita ku gehena ndi satana wakoyo hule wachabechabe. Ndikulankhula ndiwe Gabriel, ndikulankhula ndiwe munthu wamanyazi iwe. Usalekeze ukhala ngati sikundidziwa pano chifukwa cha ichi chinthu chonunkhachi. Kuti waserezeka kapena wapanga chani? Ukundziwa mtsikana amene ukulankhula naye pamenepo? Kaya ndi ndani ameneyo, kaya ndi ndani ameneyo, ndinayenera kulankhula chimene ine ndikudziwa. Tinakwanirana Gabriel, mwanjira inanso ndili ndi mwana wako panopa, komanso panopa ndili ndi mimba yako kudziwa zimenezo. Sizinayenera kuti uzikathamangathamanga ndi mawu hule ngati awawa, anthu osowa zochita ngati awawa. Mvetsera, umvetsere bwinobwino. Tinakukwatira iweyo ndi ufulu wokusudzula kukwatira mkazi wina. Komanso imva izi, ukulankhula naye ndi mkazi wanga wachiwiri, ndiye usamala kulankhula wako. Chani chisoni Gabriel kuti uli ndi mkazi amene sasamala pakamwa pake ayi. Ndikakudikirira galimoto fwe sindingapitiriza kumamvetsera ngakhale kumalimbana ndi mbwerera ndi chinthu ngati ichichi. Ndimakuganiza kuti kupita kutiko. Gloria! Hule! Funya no mmenya. Darling, sorry. Oh, bebela! Chitsiru! Gabriel! Chikupawan! Wausiru! Gabriel! Ukudzamene! Ukanimingire kazoni tachoka! Waukape! Mbuzi ya munthu! Gabriel! Oh God! Chitsiru! Opepela! Kaso pepela! Chitsiru! Ndikupene! Mbuzi ya munthu! Ukalimbana ndine! Sizabwera sokunyumba kwakoko! Gabriel! Gabriel! Zumveka bwino kwambiri. Machavito dead. Honey, tadzuka. Ndikufuna ndikambe nawe. Ufuna zinthu zazijani kodiwe. Njema. Ndauta udabwitsa kwambiri. Umalota zokhuzana ndi ineyo? Yeah. Ndinakulota iweyo uli hafu munthu. Kwinaku ngati nsomba. Gabriel. Ufuna uyambe nthabwala? Iyi si nkhani ya nthabwala. Abusa ankanena kuti ukalota ukudya choncho ndiye kuti ndi mizimu yoyipa imeneyo. Gabriel, come on. Bwera tadzagone. Ndi maloto wamba ameneyo. Okay, tadzagone. Bwera. Bwera udzagone we. Darling, bwanji. Mwina unakura kwambiri, tamagona. Now she devil, agent of darkness, mommy water. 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 Saufiti basi. Tiye kwanu kwa mako, tiyeko. Sunga ndichoseleka anthu kamene ndi madalira. Tiyeko. Ukauza kwanu ufiti umene wapanga. Sunga chotse kanthu kaineyo. Wakwimira kameneko, wakwimira. Pepa mwamuna ine sinimaziwa zoti zachitika bwanji. Ndingapange bwanji chinthu cholakwika ngati chimenecho. Ine ndinagona tulo, mwana ine amene anangotumenya pamimba ndangona zachitika ine. Ndingapangirenji chinthu choyipa ngati chimenecho. Tizifunsewo zimenezo. Ndinayenera kukufunsa iweyo funso limenelo. Oh, mwanjira ina tingayiwalenso pamenepa. Sunayeneranso kukhala nyumba ino yanga ino. Ngati uli ndi maganizo okupha mwana amene sanabadwe, ungathe kundipha ine ndithu iwe. Titha tonse pakhoma pano. Alonda tsekulani geta, uzipita kwanu. Chabuleni usapanga zimenezi kwa ine. Chana zanthandiza kunyamula zinthu izapa. Okay. Tulutsa banja izi pompano. Chonde munanga, chonde mwana ine ndipita naye kuti ine chonde. Kuti chani? Ni mwana wanga ine ameneyo. Mwana wa ine sangakhale mfiti. Ndi wakupha uyu. Mwana wa chana apa. Pita nazo uko ngude zako saba. Tiye uko. Chabuleni chonde. Iwe si mkazi wanga. Mkazi wanga ali uko. Chonde na mulanga kuti mbalosa njani. Ndati sowa kumpanda nga kuno. Sowa pompano. Zopuse basi. Tiye koku. Kukwamako tiye. Usazabwera pano. Tiye. Iwe alonda. Asalowa sowe. Asalowa sabwera kuno. Shut up. Iweso alonda aluka tabwera kuno. Ndiye ndikuuze tiye. Ndizamunaso zimayi amene ndi mwana amene akumpanda kuno. Ndikuuze ndizakuchosa ntchito. Ndipo ndizaite ndisapolisa zakumanga ndipo usavutika. Kundimva iwe. Now she devil, agent of darkness, mami water. Now she devil. Sweetheart, kumapeto kwake ndachithamangitsa chitsiru cha mkazi ndi mwana wako wakupha uja auti kunyumba kwanga kuno. Tsopano pano kudziwa chani, ndine singono ndilinolede kukhala wako panda chilema. Tiyeno tikubwera pompano. Ukuona bwa, ndimakukonda kwambiri. Bye bye. Agent of darkness, mami water. Now she devil, agent of darkness, mami water. Oh, sweetheart. Pepa, kwenda nyumba kwambiri, pepa. Sole bonyedwa, makosa zinthu zina ndi zina mulomo wanga, pepa, sole kwambiri. Okay, sifundo limenelo. Akiyo ilikhala ndi nthawi yabwino iwe ndina kuti tikadye lanja nkutali kwa Abuja. Au gazebo kakupingu ka ankuhotelo simama. Konda unyadana namunanga. Amayola! Alonda akakwa mitengoro. Madam. Ndikuchoka hapo. Ndiye chimene urapange ukiye malo onse ano usatsekule pokhapokha ndifike, okay? Wamvetsetsale? Okay, bwino. Hane tiyeni. Tamba bwino. Tenga zako. Chifi. Munthu aliyense amene anamfunefuna ameneyo. Muuze munthu ameneyo kuti Queen watengedwa ndi mfumu. Simu kwambiri. Kuvala yonje kodi? Chifi zinachitika mazizi zili paja. Ndezova zanga zonse zapeza kuti zakuda. Ndeni mafuna kuti tipite kaye ku shopping tisanapite ku airport. Funo ndi yani pamenepo. Kudziwa kale kuti ndine chifi palibe yokanika panopa. Kudziwa za ineyo chifi. Ndalama za ine bwana zinathera kwa iwe. Now she devil, agent of darkness, mami water. Sikutanthauza chani zimenezi. Upita kuti ndi munthu ameneyo. Funso la mtundu wanji lopusa ameneyo. He? Chabwino, pano ufuna kudziwa, ndikupita ku hotelo ndi ameneyoyo. Pali futo lake limene ufuna ukambe? Chani? Ukamba zinthu ziti kodi? Ifini ndindi appointment usiku uno. Ukamba zinthu mbadala za mtundu wanji. Gabriel, ndikuimbira ndikapeza mpata. Komanso mwanjira ina ukundikhumudwitsira chifu waine. Ndikuona ngati zikufunika kukuza mwapaderadera kuti wayamba kufuna kumandisokoneza mamishani aine, si choncho? Ndi chani zimenezi? Evelyn, wanene chani pamenepo? 2 weeks. Kungota 2 weeks yokha pamene ine ndangu ndajonga kuthamangitsa mkazi wanga chifukwa cha iweyo? Evelyn! Evelyn! Kodino, kapena mwina tizidi, ni malodza kapena mwina? Tiye, okay? Kapena kuti? Ukudziwa tinali ndi nthawi yabwino limodzi. Ukudziwa ndimaukondabe, tiye kukalowa galimoto tizipita. Ndidziyani kodapo? Chonde, utseke chimbuzi chakocho pompanopa, usandilankhule ine wapa. Usalankhule mbwerera zopusa zakozo kwa ine mwana iwe. Iwe sikuona kuti sakufuna pamenepo. Ndinangochotsa zibondo zakozo mwa ulemu. Ndikulangiza kwamaliza pamenepo. Evelyn, tiye pompanopa ku nyumba wapa. Okay, tiyeko. Ukalowa galimoto pompano, ine ndikutengera ku nyumba pompano. Supira kwina kulikonse ndi mbuzi ya munthu iyoyo. Ukundimva? Anga ine. Fraser, Frankie, iphunzitseni ng'ombe ya munthu iyi chikhalidwe kuti asasayiwale china chichi simino panga lero. Evelyn, tiye kukalowa galimoto, chisiye chitsulo ya munthu imeneyi. Basi siyeni, kalowani galimoto. Akuthamangitsani mnyumba mwanu chifukwa chakuti mwatsoka mwapititsa padera. Ndi satana ameneyo. Zachitika motani makamaka? Zinthu zoti zinayambika bwanji komano pene zinayambikira zinayambika masana. Ndinakumana naye ku shopu, anali munthu wodabwitsa kwambiri, anandimenya osati masewera. Pano ndili panone mkazi amene sindinamulakwire ndi mwana wanga ine, mwamuna wanga ine. Koma mutchula mwana wanga Juli kuti ndi wakupha. Mzimayi, pepa kwambiri pa chimenechi. Ndikhulupirire Mulungu amenya nkhondo yekha. Ungokhulupirire zimenezozo. Khulupirira ndi zotheka ndithu. Kumbukira mawu amanena kuti kulimbana kwathu si kwathupi ndi mwazi, koma ndi kwa makolo ndi mphamvu za kumidima. Ndikukuza uli ndi bwenzi lokondetsetsa, ndiye ndi Jesus Christ. Ndamusankha ndi kumkhulupirira. Pavuto limene lukumana nalo ndikuze atenga mbali ndi pakumenya nkhondo. Oh, Mulungu wanga. Abusa ndikhulupirira kuti mwabwera zandikumbusa za malo anga aja zimene manena kuti ndifuna ndimange nyumba ya masiye, kapena mwina mwake mufuna ndalama zoti muthandizire aumphawi. Zonsezo ndithu ndi pambali ndithu. Tendinyana abusa. Mulungu wandituma ngati chopereka kwa iweyo, chopereka cha vumbuluso lokuza moyo wako makamaka ndi zokhoma zako. Ya, ndikudusadi muzokhoma za moyo wanga, ndikudusadi muzokhoma zokhumudwitsa mtima wanga, ndi chipwirikiti cha zokhoma kwa ineyo. Ndikukhulupirira kuti mudziwapo kanthu ndizokhuza mkazi wanga wakaleyu Milika. Brother Gabriel, mukudziwa kuti mkazi amene mukunyozayo amakukondani kwambiri, ndi amene amakulimbikitsani nkhani ya mapemphero, kupemphera, kusala kudya, moyo wonse wa chuma kuti muchite bwino. Simukudziwa kuti mwakodwa ndi mphamvu ya mdima. Angathe kukuwuzani bodza lina lililonse lokhuza ineneyo, tilibe nazo ntchito. Zoona nzakuti ndansudzula ndipo zatha ndiyeyo basi. Dikira ndikukumbutsa zimene Baibulo limanena zokhuza kutha kwa banja. Ndipo khawakha tchimo lake likhale la chigololo basi, osati tchimo lililonse. Koma tchimo lililonse silikukwanira kuthetsera banja. Abusa, kupha mwana osabadwa wa mimba ndi tchimo loposera chigololo mukumva. Ndipo ndikukhulupirira kuti Mulungu akudziwa zimenezi. Abusa, kodi sanakuuzeni? Mwina mwake sanakhale ndi nthawi yokuuzani. Komano tatenga kale mkazi wina, ndipo mukauzane ku komiti ya kutchalitchi kwanuko. Dzina lake ndi Evelini. Ukanena kuti Evelini? Iye ndi mkazi yekhayo amene ndikumkonda pano basi. Mulungu wanga samanama ayi. Mulungu wanga sanganame ayi. Dzina lake ndi lomwelo, dzina limene Mulungu anandiwuza kuti ndiyenera kulimbana nalo. Ndipo Mulungu anandituma kuti ndikuwuze kuti usiyane ndi mkazi ameneyu wa sataniko oyipa ameneyu, mkazi amene Mulungu akundionetsera kuti abwera pompano mu ofesi muno, mkazi amene akuononga chuma chako. Sweetheart. Bwanji sweetheart? Ndakulandira. Udziwa ndakusowa kwambiri. Uoneka bwino kwambiri masonano. Chikondi chako nchodabwitsa kwambiri. Waona, ndi abusa amenewo. Abusa uyu ndi Evelini amene ali mkazi wanga tsopano. Evelini. Abusa, tulukani mu ofesi yanga ino. Gabriel, ukanena kuti chani? Pastor Nicholas, tulukani mu ofesi yanga ino. Mulungu akhululukire. Mulungu akuthandizeni kuti mudzuke ndi ziboda zanuzo, mutuluke mu ofesi yanga ino. Sweetheart, tiye kuno. Abusa, tulukani mu ofesi yanga ino. Tulukani mu ofesi yanga ino. Ndikutuluka ndi mtendere wanga muno. Ndipo ndikutsala ndi Evelini wanga muno. Mulungu akukhululukire. She devil. She devil. Did you see that? Did you see that? She wants to destroy your life. She wants to take your luck. Dikilirani part 3 wiki ya mawa imene Ramsey anavuta ndi mtsikana ameneyu Evelyn. Mauzu Video Show kukasia. Mauzu Video Show. Awa ndi madolo amene akuyimira Kasiya pankhani za zoonetsaonetsa. Video Show. Mauzu Video Show ikupezeka pa Kasiya Trading Center, ndipo ali ndizo ziyenereza kukhala ndi video show. Osangoti ukangogula ka black and white kako umvekele ndi kuyamba video show. Amauzu Video Show amaonetsera ma screen a plasma. Nonse mukafuna kuonera mafilimu achimalawi enieni, mafilimu akunja komanso mafilimu otanthauziridwa ndi atanthauzi genuine kawawa, Akira, Afilipi, Apollo, Igwe, Atsoko, Don Ko, Mr. Ku, Abiti Hamala tiena ambiri. Anthu oyandikira kukasiya monga kwa Amazonga, Masache, Mkwira, Chimimba, kwa Kasiya. Tatiyeni ku Mauzu Video Show tikasangalatse maso. Nambala yawo ndi 093 70 29 43. Ine sifuna mkalo wa video show potuluka mmene mwamaso azindipweteka. Sinzaloso ma video show ena koma ku Mauzu Video Show. Ma video show enawa timanyaka.